bunenchereye moyo kuruberi emeroberi yokobeni abantu bane abo batu bituniro bachingaki bari kurema enyumba yake barase esukuru y'oburoso ya Chinche imeye wadi ya Kiabonyoru ebunge yabura gwe kaunti ya Nyamira nigo litukurira rero munyakero gwe komiti eyo ekora omuyigo yo asilita Dr. Kevin Nyabera igo hene kibuno mugabana we kaunti ya Nyamira nigo akonyire chiama chichiga aso kubakanire piri ya Nyagitari kigali kira chikokonya haso kubuguri emibere yo nabo igo chisanduku okwanire emiroberi ya matanga igo munyakirogo yo abo igo abanekeri kero yo moni go bolendi bura chigotingirwa asenseme yakwe sokwe kyo mulembe nabo igo igagenderere kubatuko boli igo chiasabara ikogendera gusira chiamatecho Asamarieta nkuru Kevin atuye Nyabera inche nincho munyakirogo kwe komiti eliyo ko banga matanga yaba minto bali ba kweta se Chinche baringe okunya engoreri ariko chakabecho lakini mu basokano oliwa maraboka buka babwaterani ase wiki eli yaere bono twararoberi amatanga yabona litu abatebi igendo tokorigene chibesa cyo kwanda amatanga ayo akaliri tukuri aramisi ase wiki muchango nderore lakini na inde twatebete twigwire paybill elinde abarai n'abasani batokonye kwikira boni gatwanyorera obokonyi kidogo kidogo elinde batobwatesi tokore omuroberi oyo ndate kumwakira His Excellence the Governor olire ahadi yo wakana jibiri chonsi cha mocheri atoye ne kigali kigo cya kuimukia emebere imbaka ali getiga ensicha asa amatanga go chakokoreru kigali gisanduki ne biri ya mocheri igo bono ebesa y'umugavana yaikira asitori 140,000 inera alieteira na indo yikiranire tokumwakira mbia mono oyo kabere no mubunge okurukosero nere mbia mono na otoira 100,000 inero tomenterani tokorere budget yeyo no musikinya satonere na toete chibesi cha chikoro 5,000 ndokweba kumwakira mbia mono n'abarai bande bali baliete chira uno mheshimiwa Mochenwa umheshimiwa Murara Kebaso umheshimiwa Nyarige no mheshimiwa Ngasi tafadhali unainwe contribution inonto yeganyete ende toroberia matanga aya toeni abaminto asenchererengia gokorere kene abantu abaminto basirete n'abantu chifamily cyabo kirenze sana babwate chi challenge financially kire kinene ekiagera no ene ndagera bakori boni gateyo abana bari gisukuru abana abake just imagine bunari n'abatebyo umuntu okunye cyo n'umuntu orenze sana umuntu oyu naindo le breadwinner ngatarasoka takonyora kende neri tukoria matanga na rirori ndaite gusaba nga tutware omorembe twarobeiri encherere ngiya mpaka security taringa nesingi twanspected ng'abantu mbache batware mu furukano nde bwensi esingi tukara abantu abange omorembe noro tuganeti kiro omuntu nachanyoreri bagari ogokwana na kiro omuntu oyo raikororo onye nechikanisa ntokabwateria bagari abo nario riokorande iga abantu baminto bari mu gocha asa amatanga ayu inchu mumanyete ng'a igo tukabwata amatanga y'omorembe eking'encho na amagombo erinde chifamily echi chikonyu.